Моаршал да шуга, мехкахой! Литературни ГӀалгӀайче я шун теркам. «Хьалха тӀехьа Ӏуйре хиллехь» яха Коазой Тимура дувцар айса дешаш, дӀаухаш ягӀай со. Хьалха хиннар, хӀанз хиннар. Белгала фуд со ала йоаллар? Вай хьалхарча хана, тхо Ӏаяха дукха ма яц из, мехкарий оттабеш хинналга, низагӀа, цар лоӀаме воацаш, цар даьшта, ноаношта йоккха дега човнаш еш. Из гӀулакх вайна массанена ма харра вай хӀанзарча мехкдас Евкуров Юнус-Бека. Берригаш мохк, Ӏалам нах, дийша нах, беркате нах вӀашагӀтеха, ийрча хӀама да ер. Вайга товш хӀама дац. Е къизал а, е ийрча хӀамаш а юкъера дӀадаха деза аьнна, цхьа барт баь, хӀанз вайна ма харра мехкарий, хоза шоай деша баха а, шоай лоӀам болча, гаргара нах болча дӀа-хьа баха а, балха баха а маьрша ба. Маьрша ба яхилга доккха хӀама да цар даьшта. ХӀана аьлча, уж цхьаккха метте бахийта а лоархӀ ца беш, дукха ха яьккхай цар. Сона сайна хӀанз сай лергашка зув ухаш санна хет, цу низагӀа бодабеш хиннача мехкарий. Из боккъал бакъдар аьлча, ийрча хӀама дар, аз хьалха аьннача беса, гӀалгӀашка ца товш хӀама дар. ТӀаккха цу дувцаре белгала из керттера вай турпал къаракъа тӀехьаваьнна, вешта цу кхалсагаца ше хила дезача беса тоам болаш воацаш хьахьокх Коазой Тимура. ХӀана хиннад из? Цар вӀаший дегаш шоайла бувзам болаш доацилга из. Вешта из ше иштта хинналга из. Дуккхача уйлашка доах вай цу дувцаро. ХӀанз шоана а вай из Ӏодийшача, хоалургда уж хӀамаш, харцахьа долга, белгала цу бахьанашта гӀолла кхыдола хӀамаш хотталуш, цунах зӀанарашо вонаш хьадувхаш хинналга. Ӏуйре хиллехь. Ше сево сомаваьккхар кхетанзар из. БӀаргаш хьаделланзар цо. Бакъда са кхийра цунна, шийна юххе цхьа дийна хӀама долга. Цхьаккха тата шийна ца хоза ше. Тебар из метта. Фуд, малагӀа кхерам ба ха гӀертар уйла. Бакъда хоалуш хӀама дацар. БӀаргаш хьаделла лоархӀавензар из. Сов дукха мелар да-кх, лаьрхӀар цо, цудухьа дагаух цхьацца тӀулг. Цу уйла кӀезига дукха теваь, бӀаргаш хьаделлар цо. ТӀаккха сиха юха дӀакъайлар. ЦӀагӀа мел баьлла деле, шаьра зийра цо цӀен юкъе сага сибат. Юха унзарваьлар, юрагӀа хьаьрчар. Ший меттах хӀама хьокхалуш санна хийттар цунна. Малав укхаза? ЦӀогӀа хьекхар цо пенагахьа дӀа а теӀа. Гарре эгаш дар цун дегӀ. Хьатекхар кӀай хӀама тӀайийха боал. Узам бар метта уллачо. ТӀаккха вел чӀехкача оазаца дехадар цо: «Хьайистхила, яй, хье адам дале!» Хезадар цунна дукха къаракъ мийлача унзара тамашийна сибаташ духьал ух оалаш. Бакъда бод хьоаялар. «Кхераш-м хьо хиннав-кх», — аьлар цо, цхьаккха е йовхал, е шелал йоацача оазаца. Бакъда из оаз хьалха хинначун тара йоацаш яле а, лувр ший сесаг йолга хайра цунна. Цхьа юкъ яьккхар цо, из бакъда е дац кӀирвенна хьежаш. ТӀаккха ле волавелар. «ХӀай, Даьла, йиха хьо каша! Сов эгӀазваха ва хьо из. Гажал ма ваккхаре Ӏа-м со. ВӀаштӀехьа йий хьо, вӀаштӀехьа. Е тийша болх дагабена хургба хьона, хӀай? Хьайна тара йоацаш хувцамий хьо тховсара? Цудухьа ваьнна хургва-кх со сом. Хьай са уле а са кхувсам сайна гонахьа хиннача эргалонех. КӀоарга дахкац са меаш, диткъ да са цӀока. ДӀатехкача урс хила мегар хьа бе-м кхыдола герз, хӀай? Со ве енай хьо? ХӀа. Хьона хаций, Элбазкъ, сона тӀакхаьчар фуд?» Кулгаш юхь тӀа дахка, Ӏимад йоацаш ягӀар из, цхьа юкъ йоаккхаш. Бакъда цун лаьгӀо детталуча дегӀа бӀарахьежар, из кхеталургдолаш дар, бала чутеӀабеш из елхалга. Йоккха хала вас хинна саг мо елхар из. «ХӀара-м тийша да, ер хьо», — гӀарйир Элбазкъас, шийна цун белхам новкъа хинналга къайладахьа гӀерташ. Эздел дайча ха мара дезац саг вӀаштӀехьа воацилга, Гой хьона, Ӏайха са цӀи мишта йоах? Ӏайха оале хьаала хьайна фу даьд. Со оале дӀагӀо сона концерташ ца оттадеш. Кхоана балха ваха ма везий са, салаӀа деза са, салаӀа. Цу тӀа селлара соца хьакхашта яла хӀама даьдац аз. Хьай тайпан саг аз вийна воацилга хой хьона? Йовсаре я аьнна алийта дац. Фу йоах Ӏа сога тӀаккха? Иштта хиннав хьо соца даиман, аьлар сесаго. Эхь даьдац, зе даьдац, цунца даьлар хьа соцара гӀулакх. Дувцар кхычахьа да хьа, са къердам кхычахьа ба. Ай, кхы хьоца сенках ловза везаш вац со. Даар Ӏалашдича, мала тӀадувха хилийтача, кхы фу де деза аз? Цо аьннар теркалдензар сесаго. Из ца кхеташ деш санна, ший уйла тӀа чӀоагӀъелар из. Цудухьа ший бала кхоадабора цо. Са уйла, са дуне довзаш вац хьо. Е уж довза гӀертац. Хьона бе башха дац со мичча бесара яле а, сибат кӀеззига дукха хоза хилча. Эггара хьалха сона тамашийна хетар из. ТӀаккха дӀаӀамар со. ТӀехьагӀа гӀаддихар. Хьа къаракъаш дизача дунен сай гӀулакх хаьда. ЧӀоагӀа дика да из. Цудухьа халахетанзар сона, Ӏа сийсара се йитай аьлча. ХӀей, фу дувц Ӏа хӀанз? Малав хьо йитар? Аз-м йитаяц. Хьа къаракъ хьаьший бар укхаза? Иштта тешал оттадаь аьлар Ӏамас. Вешта, из дац аз дувцар-м. Кхы фуд Ӏа дувцар? Аз аьннар а, ца аьннар а. Аьннадац аз хьо йитай. Хозий хьона? Аьннадац. Хьа хьаьшашта меттел лоалахашта хезар из-м, десбӀаьр иккхар воша. ЭгӀазвахар Элбаскъа. Харц даьр сона-м. Наха тархала гӀерт-кх со. КӀезига ма хила, Элбаскъа. Къонахчунга тац кӀезигал. ДагадоагӀий хьона, Ӏайха со мишта йоалаяр? Мишта йоалаяр? Наха санна хьайоалаяр-кх. Со бӀаргтоха веча ак яхаш яр хьо. Бакъда, цхьа наггахьа яр мара ягӀац шох, раьза аьле. Цудухьа аз хьо йодаяр, хьа сий даккха. Хьо едзе. Гаьна ма вала, Элбаскъа. БӀехача хӀаманца гаьна ваьннар бӀеха саг ва оал хьона. Йоалаензар Ӏа со, са сий даккха. Оакхарий санна тӀадеттаденна йоалаяр Ӏа со, тхох кхалнахах хьайна ловзарг хетандаь. Из-м селлара ийде мича деза. Аькха оамал гучаяьнна хӀама дацар цига-м. Дуне долча гӀуне вайнаьха кагийча наха иштта кхийлаб мехкарий. Из я вай оамал. Кхетий хьо? Вай оамал. ХӀаьта халкъа оамал, халкъа жовхӀар лораде деза из, хӀана аьлча цу жовхӀараш вайх вай даь-м да. ХӀанз цхьадола оакхарий тӀехьа ма лоравой. ЦӀеча книжка тӀа да уж дӀаяздаь. ХӀаьта адамий оамал дизза аьлча, адам хӀаьта а лораде деза. ХӀанз кхаьча со, Элбаскъа. Са дегаца хьа дего вошал хӀанз техадац. Къе хиннад хьа дог. Вешта, из даьхе хилча-м кхыча тайпара дӀадолалургдар вай цхьана диа вахар. Цунах ха дезар сона, хьа уйла мел гаьна я. Халахь, жовхӀар дац из, Ӏа ювцаш йола оамал, йоккха тарх я халкъа бежал тӀа уллаш йола. Акхача сага мегаш хиннар мегаш дац хӀанзарча наха. Йодаяр боккха бала ба, акха саг санна тӀакхийтта йодаяр Ӏа со. Сов чӀоагӀа, сов охаз, къиза хилар хьо соца. Баьгар са кер. Цудухьа дац вай фу. Из дар со хьога ала енар. Дукха яр аз сай ха дӀаяхалга, сай дӀаяха езалга кхетадаь, бакъда Ӏовдалча хьох къахеташ магацар-кх. Иштта тхо кхалнах Ӏовдал. ХӀаьта хӀанз Ӏа Ӏайха йитай со. Баркал хьона. Меттара хьалтоссаваьнна сесага юхе вера гӀирс Ӏо ца боаккхаш вижа ила Элбаскъа. Во вац хьона со, валлахӀи вац. ДӀа ма гӀо, хьаэцаргда вай. Бер а, хьаэцаргда вай. Къонах, къонах хила веза, фу тӀакхаьчача а. ДӀа ма гӀо. Са кхувш латт са се харц хинналга. ТӀехьа да из. Наха хов Ӏа со йиталга. Узам баь, меттара юхавежар Элбаскъа. ДӀахо сона шоана дешало «Беламе дувцараш». Из яздаьр Дударов Урусхан ва. Иштта къахетаме дог човхадеш долча дувцара тӀехьа ер сакъердам баьлча шоана дикагӀа доӀа хургба аьнна хет сона. Улле совгӀат. Даь-нанас хаьтт виӀий воӀага: «Улле машкаш, деша баха вац хьо? Ӏа леладер дӀахой дас мезга ма ергья хьона». «Нани, сай само сайна дукха везача хьехархочоа хьакӀаьш бейсара совгӀат де лаьрхӀад аз тахан». «Из фу совгӀат да, ва кӀаьнк? Сен духьа деш да Ӏа из?» «Тахан из даь ди да, 3 шу доал цун. Мишта дергда Ӏа цунна совгӀат? Иззал ахча мичара дахьаргда вай?» «Цхьаккха хӀама эшац, нани. Мел эшар вайга долаш да. Шера цкъа мара доагӀача из дезача ден дийнахьа мукъа сай хьамсарча хьехархочунна кӀеззига салаӀийта лаьрхӀад аз, школе ца водаш. Кхийттарий хьо, нани?» «Бакъахьа деций?» Воккха ма хиннавий из. «Бакъахьа да, са хьаькъал бог. ЧӀоагӀа бакъахьа да». Даьшаш. Дас хаьтт школера чувенача воӀага: «ДӀадахача кӀира Ӏайха яха шиъ тоа ца еш чу ма веллахь». «Массаза аьннад аз хьога?» «Ай, ва воти, мишта тоаергья аз уж, журнал хьехархошка хилча? Из сона вӀалла кӀалхарбисац». «Из хьай гӀулакх да хьа, амма кхоана». «Кхоане, кхоана». Белам а, белхам. Ер еррига аре кхайкаеш, ший нускал лувш хиннавар-те из вай воӀ сесаг, хаьттад дас ший цӀен-наьнага. Нускало ший ахча сенах дехкад дӀаоалаш хиннадац цунга. ХӀаьта тахан кхоачаш са а хилале, сенах велла из сел чӀоагӀа гӀазакх ухаш? Сийсара нускало ший ийца хӀамаш дӀахьекхай цунга, жоп деннад цӀен-нанас. ДӀахо сона шоана ешалу вай боккхача йоазонхойн, тахан вайца бац уж, Дала гешт долда царна, цар байташ. Плиев Махьмад-СаӀид. «Йиса Наьсаре эрга яьнна». Заманца эрга яьнна, заманца боахаш гӀа, йиса Наьсаре сийрда яьнна, кхаьча тахан гӀоза ха. Улсса гӀала тахан кура, массах пхьоале яьй цо хьал, йоал из балха гӀетте Ӏурра, из таханенах кхоанен тов. Фуд Наьсаре доацаш тахан: ираз, беркат, Ӏилман хьаст, укх дунен тӀа мел дола наькъаш са Наьсаре дӀасакъаст. Москве, Соче, Петербурге хьашт дий ворхӀе фордал дехьа, са а лиӀа са Назране болла йиш я наькъа бухь. Вужаш, гӀотташ хьаьша цӀагӀа, хьайоаккхе хьоашал деш, хьо ловзарга вагӀе ма гӀа, мехкарашца бегаш беш. Хургдац тхоцара къаста атта, дудда бӀаргех дӀайха хий, хьеца теше, миччахьа хатта, хьоашал везагӀа тха хӀама дий. Иштта да тха гӀалгӀай мехка, хӀара цӀагӀа, хӀара коа, вола тхогӀах варгвац дехке, буа баӀа хийла тӀоа. Заманца эрга яьнна, заманца боахаш гӀа, йиса Наьсаре эрга яьнна, кхаьча тахан гӀоза ха. Угурчиев Азамат-Гири. «Хьалха санна». Хьалха санна хов кхалсаг йийча, мехӀар даьле, тохалац са дог. Е со воагӀаш нагахь шийна вайча, лаьтта хьаже байбац йоӀо ког. Дика ха яьккхай аз цох ца кхеташ. Керта хьоасай бацал уйла яьй. Фуд хьогӀ яхаш, е сох дош ца хеташ, дӀатӀехьабувл хьогӀ хеташ, миска лай. Дукха тӀаваьккхар цунна са доттагӀчо. Аьнна сога къалуш доагӀа вай, аьлар, аргда хьога из моллагӀчо. Даьра, деннал новкъост корташ кӀай. Корта кӀай балар-м къавалар дац, яхаш, къарлац цунца къувсаш со. ТӀаккха оал цо: аз-м хӀама яхац, хьай юхьага дикка хьажа хьо. Кизги сои вӀаши бӀарахьеж тхо. Согахьа ханча вена саг хьахьеж, хӀаьта цунна чӀоагӀа раьза вац со, веце из-м согахьа вела къеч. Йоах бӀатувсаш: шек ма вала, воше, вай-м сел кӀалдисса кхы хӀама дац, фу дергда вай, вайна из ца ловш е? ДӀайода къонал: со цо могаргдац. Вай ханча вийрза волча саго дагалаца дезадаьр ца даьр, ший никъ беза цо дикаца кхоаго, цу тӀа хургйоацаш бӀеха лар. Тешам боабергбац. Массе хӀамал боча хеташ, нана, Ӏа со теркаваьв. Со вешача дог Ӏолегаш, когаш даха Ӏомаваьв. Нана, хьо наб кхийтта уллаш, сона-м цӀаккха яйна яц. Хул хьо даим лелаш, хьувзаш, Ӏа са лоӀаш дайна дац. ЗӀамига вале, воккха вале, хьона массаза кӀаьнк со ва. Мел харцахьа лийнна вале а, къахетаме дог хьа да. Са дог ше ма дарра довза, наьна мара низ кхачац. Са кӀоарга чов цо ерзаю, цун молхаш эшаш яц. Ӏа мел даьча дикай бекхам баь дунен чу со варгвац. Бакъда сох бола хьа тешам дув буъ, нана, боабергбац. Ца воагӀаш ма Ӏелахь. Хьо ца воагӀаш ма Ӏелахь, са юхь Ӏаьржа Ӏа ма елахь. Нанна ваха хьо, Даьлахь, дего харжар ва хьо цаӀ. Кхычун коа ма лесталахь, кхычун бӀарг ма хьесталахь. Хургья сона цунах чов, духхьал сога хьежар лов. Цу хьа дина бӀаргаш хезча, гаьннара воагӀаш сайна вайча, тохалу са керахь дог, бейлу цӀаьхха ловза ког. Лоалахошка ловзар долаш, хьо цаӀ вар са бӀарг тӀа отташ. Везавалар чухь са доацаш, дуне дац са хӀанз хьо воацаш. ЦӀагӀара барегӀа лечкъавеш, йоал со хьона палчикх еш. Са хиларга йоал ца тхьовсаш, дийнахьа-бус хьо дагавоаллаш. Маттахал дукъах бутт хьалбаьлча, сийсара вай шинне дийцача, хьежаш хургья дади йоӀ. Хье ма елахь, баби воӀ. ХӀана ду Ӏа сона лазар? Чахкиев Юсуп. ХӀана ду Ӏа сона лазар, са тем хӀана боабаьб Ӏа? ДӀа а яьнна са сай дег чура, магац сона са лаьа. ХӀана яйра хьо сона бӀарга, селлара дукха езалуш? Со хьежаш ва Ӏа, хьаалга, теша сох, шек ма вола, ма хила сох сагатлуш. Сончул хьо дукхагӀа езаш, сагага хьо гӀоргма яц. Сончул хьо бочагӀа хеташ, саг хьона нийслургвац. Дукха езар хайнац сона, хьо сога раьза яц. Халахетар дергдац хьона, берзо устагӀа мо йодергьяц. Вай хьалха дийцачунца хотталуш да ер хӀама. Со хьох тешац, новкъост, хьо сайх ца тешандаь. Цхьа дош аьле, баст, боаст Ӏа мотт, бакъда хилац хьох деш да. Рузкъа долчоа, хьакима кийча ва хьо хьаставала, цун болча безама дег чу доаца дош ала. Ульянов Мухьмад. НаьнагӀар ираз хьаст. НаьнагӀар ираз хьаст хезадий шоана? Ший бер хьоасташ, Нанас оал мерза дешаш. Наьна гӀар дӀахазача, бӀаргадайна дий шоана, мишта гӀаддахе Даьла къаже соцберца делхаш. Ма боккха безам луш я наьна гӀар ший бера. Ховхача цу кхолламга ираз дебаду цо, сатем бале а. АьрдагӀа доллача цун цу дега мерза наб кхийте, цо из дӀатӀахьувсаду. ЦӀаккха лакъ ма лакъийла берий ший наьна гӀар. Эша ма лойла цунна наьна кулгий йӀовхал. Хьалкхувлда из саг хилва цох, сийрда лепаш вахар, везаш, эшаш шийца мехка, волаш халкъа турпал. Ноаношта дугӀ вай дошо чорташ. Мала варгва хьох, Ӏа бера еча йоккхагӀа мах баь, бера са денна бер малха даьккха, ва нана? Мала варгва Ӏа бер бахьан ловча халон хам баь, берах са доалла, берах дог доалла, ва нана? Берацара хьа из безам мел боккха, ма мерза ба, бӀаьстан зизо дог хьоаст. Иштта хьа безам цунца латташ мо, вахар овла ба из. Дукха йоаю Ӏа, хьамсара нана, набарза бийсаш, хьай цу бера сатем магар Ӏалашде гӀерташ. Наьна дегӀах хьадаьннача цу хьай хозача дакъилга кхаъ хилар дог доахаш. Дунен адамале хьалъоттадер я нана. Нанна, нанна доагӀа вай дошо чорташ, наьнал хьамсарагӀа, дезагӀа вайна фу хургда? Хамхоев Дауд. Вах со цхьаь виса. Вах со цхьаь виса, набарца къувсаш, бийса чакхъяьнна тоссаш латт са. Ер бийса санна деррига вахар кӀерам мо даьга дӀагӀоргда са. ЗӀамига волаш нанас со хьийста, мерза ханаш юха йоагӀаргма яц. ДӀадаха вахар хьадагадеха, вах со тхьовсара, гӀийла дог деха. Уж ханаш юха йоагӀаргья аьлча, деррига сай вахар дӀалургдар аз. Сагатлуш, са хьувзаш гӀайгӀано кӀалвита, сай вахар чухь са кхаза ма еча. Наьнага кхайка зӀамига бер санна, со хьога ма кхайк, са хьамсара илли. Хьоцара къаьсте кхы доттагӀа вац са, вай вӀашагӀкъасте кхы оамал бац са. Беш лоам санна лакха долаш, наьна кулгаш санна кӀаьда долаш, цӀера ала мо дӀайха долаш, укх гаьнарча мехкара салам-моаршал дайт аз хьога, са мерза езар. Маьлха декхар бӀайха хилар, лаьттан декхар ялат кхедар, наьна декхар тӀехье кхеяр, мерза машар кхайкабар. Долгиева Хадишат. Сона-м яйна яц цӀаккха а хало. Сона-м яйна яц цӀаккха хало. Е дарача хьацаро са фоарт ийжа яц. Метта южаяь яц со халача лазаро, харцоно соца къиза къийса дац. Къел а, моцал а йиза яц ла са. ДӀаьхенах, еза-езалах хьега йиза яц. Шелало мирца яц юхь са, цӀа доацаш ара юкъе со йиса яц. Цхьабакъда вонаш дукха ихац сога. Хьамсарча нахах со къестаеш, яхача бийсашка сага ца гойташ, сай байнарех со елхаеш. Ваха везар укх дунен тӀа. Малхаца тара ду Даьла бӀаргаш, хьастаца тара ду цӀена дог. ЙӀовхалца тара ду наьна кулгаш, хьанца тара бу хӀара ког. Даьлага кхайка саг хало кхаьчача, нахага орцагӀа довла оал. Мел дуне дукха лерхӀе а, ший ханнахьа саг са доал. Ваха везарг укх дунен тӀа, Ӏимерза нахаца тарлуш, саго дунен чу юта тӀехьле наьха тешал мара доацилга ховш. ЗӀамига да хьазилг. ЗӀамига да хьазилг. Хьалаьца са бе доал из. Иккха дӀадаха санна детталу цун догалг. Сох, сагах кхер из. Кхера доагӀа, доагӀа из сагах. Аькхо, оалхазаро ийрчадаьккха дац дуне. Дуне ийрчадаьккхар саг ва. Маьрша ваха ца тугаш, сутарлоно хьаьрваьккха, шун кога тӀара аькхаш оалаш, аькханна хезача сагах аькха эгӀаздаха доагӀар. Наха дагадохаш дола бӀеха во хӀама аькханна-м дагадохаргдий хьогӀ? Дагадохаре латтаргьярий хьогӀ селлахо сатийна сийна хьо? ХӀанад хьогӀ селлара бӀеха сага дог? Наьна оаз. Нана енна йисай со укх маьлха дунен тӀа. Дуненцара безам дӀабаьнна йисай со укх лаьтта. Цхьабакъда, дӀаяьнна яц са лергера хьамсарча метта са наьна оаз. Цо новкъостал ду сона яха. Доах са дог гӀоз. Сенна эш вахар? Сона-м дезац ер вахар, нахаца къувса, лаьтта кхоачадалар кхера нӀанна санна, сутара укх дунен тӀа хьувза. Сона-м эшац ер вахар, харцахьа бакъахьа го баха, нах сайна тӀехьа белабеш, наьха дог кхардаш укх лаьтта яха. Арцханова Хадижат. 100 шу даьлча. 100 шу даьлча а латтаргда ер дуне, 100 шу даьлча а хургья сийна сигале. Тахан санна сийрда бӀайха болаш, 100 шу даьлча а хьежаргба вайна малх. Бакъда хургдац укх дунен тӀа дахаш е хьо, е со, е вайна бовзаш бараш. Хургба безам кхыча наьха безам, хургда вахар кхыча наьха вахар. Безамах. Сона моттар безам бахача мехка хургьяц къизал, хургбац тийша болх. Сона моттар безам бахача мехка дулха наькъаш дошоца къаьга долх. Сона моттар безам бахача мехка сатем, вочал, хозал мара дац. Сона моттар безам бахача мехка тешам мара оапаш валла бац. Ва ма чӀоагӀа лийхабар аз хьо. Хьоца мукъагӀа ираз хилар дезаш, безам хӀана Ӏехаяр Ӏа со, хӀана боабар Ӏа фаьлгах хинна тешам? Мехкахой, гӀалгӀай фаьлгаца дерзаергья вай таханара передача. Ӏовдалча берзагӀа бола фаьлг. Сов чӀоагӀа дизарах дӀадаха ца могаш, хьун котарашка юкъе дагӀаш хиннад цхьа цогал. ХӀаьта моцал хилча а этта, дӀаяха ца могаш, хала гӀа боахаш йоагӀаш хиннай мустен къаьна борз. Из бӀаргагушшехь даьхаденна Ӏодижад цогал. Геттара ше кӀалдисача санна гӀийлача оазаца йистхиннад из: «Бозе, ва бозе, ма ираз долаш ваьхад-кх хьо». «ХӀана?» — йоах аз, ма цога йистхиннай борз. «Даьра, ях хьох се хьоган даьна. Ираз деций Ӏа дӀаяха могаш? Хьа боралах хьог со-м». Цо деча къамаьлах ший доаца денал ура оттадаь, хьал нийсъенна цогала хьатӀаенай борз. «Са-м денал дац, бозе, дӀадаха. Са-м кӀалдисад», — дӀахо дихьад цогало ший питаме къамаьл. «Хьо-м дика йиза йоагӀачох тара я, даьра, са-м са хьадаьннад моцал». «Я, ва цоге дӀахьежача-м дерста ма да хьо. БӀаргаш да хьа хьакъаьга, садараш санна цӀеча пхьаьнашца кхаьла доацаш. ДӀаялалахь, бозе, ма дувцалахь. Дарстар дац хьона ер-м, дестар да. Моцал дийстад со, КӀира совгӀа ха я аз долча хӀамах мотт ца тоха, аьннад цогало. Геттара къахийттад берза цогалах. ХӀаьта уж бӀаргаш сенна къег хьа сел, чӀоагӀа хаьттад берзо. Хеза деций хьона, ва бозий моцал, са доалача хана бӀаргаш кизга бӀаргаш санна къаьга хул оалаш. Се далха гарга кхоачаш латтандаь хургда-кх из, уж иштта чӀоагӀа къегаш. БӀаргашка хий эттад са. Даьллахьий, фу дича бакъахьа дар хьох аз хьона? ДӀа дехьарча хьунагӀа яха, лоравоалавача гӀулакх хургдарий хьох, аьннад цох къахийттача берзо. Лор эшаш дац хьона са гӀулакх, бозий. Цкъа ялла сискал хуларе, дийна дас мегар со. ХьатӀахьежача хьона денал долаш хете а, со сема моцал яла йоалаш я, аьннад берзо. Вайна шортта думи, дулх, кхы шортта яа хӀамаш йолаш моттиг ма ховра сона, пайда бий когашта дӀадаха могаш ца хилча, аьннад цогало. Сога хьаювца аз моттиг, со чехка яха кхоачаргья уж хӀамаш вайна яхьаш, аьннад берзо. Бозий, ма камаьрша я-кх хьо, сагӀа хилда хьа. ХӀаьта хьо юхакхаччалца со дийна дусе, тамаш йолаш да са гӀулакх, делха доладеннад цогало. Фу дича бакъахьа дар хьох? Даьра хац сона, берташта тара борз хьо яларе-м, хьа гиъ хайна дӀагӀоргма дарий со. Хьо хье-м тешам боацаш я, цу дешаца дог тохадалийта, борз геттара корзагӀа яьннай, ший доаца денал ура оттадаь, ший къаьна тӀехкаш хьал ура оттадаь берзо. Сайла тӀех денал долаш борз укх хьунча цхьанна хана хиннай аьлча тешаргьяц со, хьо-м цогал мара дацар, аз-м пхе шера чукхаьба, чукхаьба бух хьоггар, укх сай белаш тӀайилла. Хьага досле? Эй, Дала сагӀа де хьа, сох кхийт. ДӀатӀахьожае-м хайнадар сона, хьо берташта юкъе денал долаш йолга. Хьо сайх кхетаргья метта дацар сона, сатийса дацар. Ӏа мара цхьанна эккхо дергдацар сона ер гӀулакх. Шортта хьалгӀатта, берза дӀагӀа хайнад цогал. Юкъ Ӏочусеттай берз. ХӀаьта цогала къамаьло дог ура оттадаь борз, ги дагӀаш цогал долаш, хьунча гӀолла йолаеннай. Алелай, бозе, ма хоза ба хьа ер букъ. Дала ялсмале йилла хьа кӀаьдача дегӀа, яхад цогало, борд-бордагӀа цун букъа тӀа хьалъягӀача тӀехках дела-делаш. Алелай, когаш ма кӀаьда лувцӀа, оалаш хиннад, юкъ-юкъе цун гош сетташ, хала техаш йодача цун когашка бӀарахьежаш. ХӀаьта ший цӀен гаьна йоацача метте дӀакхаьчача, геттара гӀийла узам беш: «Ахь, ахь, Ӏодаккхалахь со сихагӀа, Ӏодаккхалахь», — аьнна, Ӏа мел денна Ӏодежад цогал. «ХӀанз фу дар хьона, ва цоге?» — корзагӀа яьннай борз. «Са хьалдала доал са шортига», — аьннад цогало. Цогала гир Ӏодаьккха, лаьтта Ӏодилла, ше фу дергда ца ховш латташ хиннай бозе. Юха делха доладеннад цоге. «Сай далар мичад сона дагадоалар? Бала безаш берригаш ма бий». «Ахьи, ахьи», — яхаш делхаш хиннад из. «Фуд, цоге, хьона дагадоалар?» — хаьттад берзо. «Укхаза гаьна боацаш бах са дай. ХӀанз укхаза са хьалдоале, хьо сона уллув царна бӀаргагой. Ӏа дийнарг хургда-кх со. Хьона дӀатӀадулларгда-кх цар из деррига. Со цӀагӀара арадоалаш могаш маьрша ма дарий, со лай. ХӀана дӀадувцаргда царга бакъдар? Хьо хӀаьта тешаргба ма чеб уж». Цо дувцачун уйла яь, дӀаяьнна дӀаяхай борз. Иштта Ӏехаяьй Ӏовдал борз питаме долча цогало. Мехкахой, иштта дар таханара вай вӀашагӀкхетар. ТӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а безаме сайренаш дукха хургья вай. Ӏадика хийла шун, маьрша хийла шун.